Ayan na. Okay. Uy, bite on. Ni. Uy, sayang. Nakatakas pa. Fish on na eh. Nakatakas pa. Yun, fish on. Fish on ulit. Rumpi. Rumpi guys. Yari, yari. Dali, dali. Okay guys. Nakaisa tayo. Sa wakas. For the first time in my life. For the first time in history. Guys, nakahuli tayo ng isang rumpi. Ayan na. Okay. Okay. Mahaba na rin. Sandangkal mahigit. Okay. Fish on ay boy. Fish on ulit oh. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Paraungan. Guys, dalawa. Hey. Fish on ulit guys. Yeah boy. Dalawa. Ayan na. Okay. Masakit ang kuwan nito, dugi nito. Yan guys, so yung panga nya. Okay, kita dalawa. Sakit ang panga nyan. Aray ko. Aray ko. Kung papatag. Kung papalag. Okay. Baka nang lusot. Kaya pagkain na naman yung aso natin. Nahuli pa wey. Okay. Okay. Dalawa. Okay. Dalata buhay mga ala dalata.